Tervitused, tervitused kõikidele. Tänast saadet ette valmistades ja kokku pannes, nagu te näete, mul on laua peal uus ja uhke muinasjutt. Elas kord üks kuningatütar, aga enne veel, kui ma alustan, ma loen üles nende ilusate ja uhkete inimeste nimed, kes siis antud saadet toetavad. Kallis Külli Malm, Kaido Kangur, Ene Pedasson, Marja Liiva, Marian Joa, Monika Rosina, Enel Kivimäe ja Kristi Krääman. Ma tänan, ma tänan, ma tänan. Te olete siis need külluslikud lahedad, suure soo ja südamega inimesed, kes aitavad Mailisel seda kodukootut telestuudiat üleval pidada. Hurra, hurra, hurra! Nii, aga pealkirjaks panin siis jah selline muinasjutuline. Mis ma panigi pealkirjaks? Juba meelest läinud. Igal juhul see on tegelikult üks tõesti sündinud lugu, mida ma teile siin praegu jutustama hakkan. Ja ma just valisin sellise muinasjutu versiooni, sest et minu jaoks on kogu maailm just kui üks jutustatav lugu. Ja läbi muinasjutu lugude on nad just kui nagu, noh, tead, selline väga, väga, väga kenas ja peenes karneeringus kaunistatud, ilustatud. Ja mis seal ikka, praegu on juba piisav kogus inimesi vaatama juhtunud. Ja nagu te näete, on tegelikult kogu lavastus juba teie enese ees lahti. Selline on siis muinasjutu alguspilt. Ja mina kui muinasjutu vesti alustan. Ühel ammusel ammusel aal, seitsme maa ja mere taga, elas üks kuningatütar. Paneme talle nimeks kuningatütar. Sest mul on nagu, noh, praegu see filter ka, noh, nii öelda, soosib seda kõike, et Ja võtame talle sellise rolli siit, et näete selline uhke kuningatütar, ilus, kaunis, suurte, kõike uskuvate silmadega kuningatütar. Ühel ilusal päeval, seal seitsme maa ja mere taga, ühel ammusel ammusel aal, istus tema internetis ja järsku tuli tema ekraani peale teade. Täna toimub retriit teada tuntud šamaaniga ja minnakse, oli see vist peiote kaktus, võibolla ma praegu eksin, aga igal juhul kaktuse ainega nimega meskaliin minnakse retriiti tegema. Ja on veel üks vaba koht. Ja mina kui kuningatütar, jah, ma räägin nüüd sellest läbi kuningatütre, ja mina kui kuningatütar siis nii öelda, lugesin seda oma enese ekraani pealt ja hämmeldusin. See on ju väga huvitav ja üks viimane koht ja minu ekraani peal. Kuningatütar võttis kohe ühendust ja ütles, mina olen olemas ja mina tulen õhtul kohale, kuhu peab tulema. Ja üllatus, retriit toimus peaaegu tema enese koduhoovis, ainult 15 kilometri kaugusel. Muidugi ma tulen, mis selleks peab olema, palju see maksab ja mis on ettevalmistus ja mida ma pean teadma. Ja vastuseks tule vaid kohale, kõik on juba olemas. Võibolla tõesti on olemas maailm, kus kõik on juba olemas. Aga öeldi lihtsalt, et ole hea,
ära enam väga rasket toitu söö, joo nüüd ainult vett ja tule õhtuks kohale. Võta kaasa oma magamiskott ja kõik ülejäänud on koha peal olemas. Ja nii see kaunis, kaunis uhke kuningatütar teele asuski teatud kokkulepitud kellaajal, kokkulepitud kohta, sõitis oma enese autoga järgmise talu hoovi. Niimoodi. Ja see on juba siin hoov. Ja hoovi sõites, hoovi sisse niimoodi rrrtsid keerates, vaatas ta hoovis ringi ja järsku nägi roheliste papagoide parv lendas üle talu hoovi. Kuningatütar jäi avali silmi vaatama ja mõtles, oho, toho, kus need nüüd lahti on pääsenud. Ei ole mina oma kodu lähistel talu hoovis ühtegi papagoide parvi. Rohelised, uhked, suured papagoid lendasid niimoodi 4-5 tükki, selline täitsa parv. Kuningatütar tuleb autost välja ja juba tuleb talu peremees külalisi tervitama. Ja kuningatütar siis küsib, et oi kui uhked rohelised papagoid teil siin ringi lendavad, et pääsesid puurist lahti või? Talu peremees vaatab siis sellise pika pilguga. Tüdruk, mis sa oled tarbinud? Tüdruk vaatab avali silmi, ei ma ei tarbi, ma ei joo, ma ei suitseta, ma olen täna ainult vett joonud nii nagu pidi ja ma tulin kohale, mis teil siin, noh, kus need papagoid? Ja talu peremees siis nentis, ei ole neil seal mingeid papagoisid. Kuningatütar alles hiljem mõistab, kuidas tema otsus, jaa, ma lähen kohale, jaa, ma lähen valmis, jaa, ma tahan teada, mis see on. Ja ma nüüd ja praegu kohe olen valmis seda kõike proovima, seda uudistama ja ennast sellele avama. See sama tema sisemine otsus pani tema teadvuse juba avarduma niivõrd, et ta oli valmis nägema miskit, mis tegelikult teda ees õhtu lootas. Ta nägi põhimõtteliselt juba tulevikku ette. Ilma aine manustamiseta juba. Nii, aga õht oli kujunemas ja sujumas ja mis seal siis toimus? Toimus nii, et tehti lõket. See keskel on siin lõke. Rahvas kogunes. Ei olnud alkoholi. Kõik olid puhta vee peal, ennast karskelt mitu päeva üleval hoidnud. Ja šamaan, näete, istub siin uhke kivi peal. Ja tutvustas siis ainet ja rääkis meskaliinist, mis see on, kus see tuleb, mida tuleb nii-öelda tähele panna. Ja põhimõtteliselt ta valmistas rahulikult rahvast ette. Ja rahvas tutvustas ennast siis ja kõik olid juba varem. Nad olid varem meskaliiniga tuttav. Nad kõik olid varem juba meskaliiniga nii-öelda selle kui looduse kõrge teadvusega, selle kui taime kui kaktuse kõrge teadvusega juba sina peal. Nemad teadsid, kus nad on, mis nad on ja mis on nende taotlus, sest ka taotluse pidi ütlema välja. Mitte nii, et noh, ma olen uudishimulik ja ma lähen lihtsalt rännakule. Ei, sa pidid puhtas selges eesti keeles välja ütlema taotluse. Miks? Mida sa tahad teada saada? Või mis on see sinu palve? Kuningatütre palve oli see, et tema oli hiljuti läinud lahku oma ilusast kaunist suhtest, kauni printsiga. Ja tal oli selline tõsine südamevalu.
ta tahtis teada, kes ta on ja kas see südame valu on päriselt ka olemas, mida ta põeb, mis on nii kurb ja kuidas sellest vabaneda. Tema läks taotlusega vaadata oma enese südame valu sisse. See oli kuninga tütre taotlus, minnes sellele kõrge teadvusega taimega kohtuma. Nii, õhtu sujus, rahvas oli vette valmistatud, šamaan jaotas rahvale väikesed postmargid igeme alla sulama, nii öelda, ja lõi trummi, rahvas ümises ümber lõkke, oli saabunud, öö oli läinud pimedaks. Retriite tehakse öösel. Kuninga tütar oli ka mõningaselt ette valmistanud ja ta teadis, et ta tahab minna niivõrd sügavale oma enese sisse rännakule, et ta võttis ka peast oma enese prillid ja pani need ära kaugel autosse. Ehk siis tema prillid on, oletame, -3,5. Siis põhimõtteliselt öösel, pimedas ja -3,5 prillideta ta ei näinud kaugemale kui 1 meeter, tegelikult. Aga ta istus lõkke ümber, sest et tema pidi ju minema endale sissepoole rändama. Ta ei vaja ju väljapoole vaatamise prille, on ju nii? Nii, õhtu sujus, kõik oli kena, ümber lõkke olid maas ka kaltsuvaibad, sellised siiruviirulised kaltsuvaibad, rahvas pilkutas kaltsuvaipade peal ja ootas lihtsalt aine mõjumist. Ma võtan korraks lonksu vett ja näitan teile. Ringi ümber lõkke käis ka ringi selline väga raskest klaasist suur õllekann, mis oli täis mitte just õlut, vaid allika vett. Iga üks võttis sõõmu, tuletas meelde oma enese taotlust ja andis edasi. Jälle käis ringi ära, jälle said enda kätte, jälle võtad sõõmu, sest et vedelik on väga vajalik selle jaoks, et rännak õnnestuks ja toimiks. Võtsin lonksu, kuninganna tuletas meelde oma enese taotlust, mis on minu südame valu taga. Ja andis kannu edasi. Esmaselt, mis kuninganna täheldas oma mõju algusest, et midagi juba oli teistmoodi, oli see, kui ta vaatas lõkkesse, siis ta nägi, et lõkke elas. Seal ei olnud enam lõkkevärvid. Sellel lõkkel oli tohutult palju erinevaid vikerkaare värvilisi sädemeid, mis lendasid üles poole. Ja need olid vikerkaare värvilised sädemed. Põhimõtteliselt lõkke muutus elavaks. Veel elavamaks, kui lõkke muidu on oma soojuses ja oma oransis või sinises värvis. Nüüd oli seal nagu 1000 vikerkaart ühe korraga. Järgmiseks, mis kuningatütar enda ümber vaatas, kaltsuvaipasid. Need kaltsuvaibad ei olnud elavad. Need olid ühed vanad kaltsuvaibad. Seal ei olnud midagi iseäralikku. Aga kui ta kaltsuvaibast eemale poole vaatas, muru liblesid, siis see oli juba jälle elav. Ja ta nägi, et muru hakkas liikuma ja ta muru liikus. Isegi siis, kui keegi ei kõnni, tuul ei puhu, ta näeb, muru liigub, lainetab ja muru liblede ümber on auraväljad. Põhimõtteliselt ta nägi elavat muru koos muru auraväljadega, mis kiirgavad murust üles poole välja, niimoodi välja. Mida ta täheldas? Ta täheldas seda, et tal tohutul
võimendus, nägemine, mida tal ei olnud, kuulmine, mida tal ei olnud ja põhimõtteliselt väga peenelt tajumine. Kuulmine selles suhtes, et inimene ja kuningatütar ja kuuleb oma tavapärast kuulmist, aga ta täheldas, et nüüd selle lõkke praksumine, võimendus, selline tunne nagu lõkke oleks vähemalt 9 maja korruseline. Nii, järgmisena, kuidas see temal hakkas mõjuma see kaunis uhke looduse teadvus oli see, et ühel hetkel ta saab sõnumi oma enese kehalt, kes koputab talle, kop, palun mine pissile. Kuningatütar ei tee väljagi, mul on nii hea, oi kui ilus, lõke ja muru ja kõik on nii ilus ja... Ja siis ta saab uuesti sõnumi oma enda kealt, kop, palun mine pissile. Kuningatütar hakkab naerma, mida, miks ma pean siin pissile viima või? Mul muudki teha, tule ära sega mind, mul on nii hea olla. See põhimõtteliselt, no nagu tõsiselt segad mind oma pissi hädaga. Ja kuningatütar hakkab naerma selle peale, et kui tüütuse keha sõnum võib olla, keha muudku saadab sõnumid, sõna otseses mõttes koputab, kop, palun mine pissi. Kuningatütar naerab, mine ise, mina siit küll pissile ei vii. Ja see oli päriselt niimoodi, kuni ühel hetkel tegi keha ultimaatumi. Kui sa mind kohe praegu pissile ei vii, siis ma pissin püksi. Ütles kuninganna keha kuningannale, mille peale kuninganna naerma hakkab ja siis küsib teiste käest, et kuulge, kas ma pean nagu päriselt pissile minema või? Ja kõik noogutavad. Ja siis jõuab kuningannale pähe, et ma lähen teenindan ta siis ära. Kuigi ma ei näe üldse põhjust, miks ma peaksin teda teenindama. Ta võib rahumeeli ju sinna pissida, kus ta tahab pissida. Põhimõtteliselt oli kuninganna teadvuse seisund juba selline, mille oli moraali ja eetika ja üleüldised maapealsed käitumise välja mõeldud reeglid muutusid olematuteks. Need ei olnud olemas. Ja keha teenindamine tundus nagu üle mõistuse, no nagu mille jaoks. Mine ise WC-sse, kui tahad. Mina ei pea sind viima, mine vii ennast ise. Saate aru? Ja kui kõik olid nagu, jaa, mine pissile, muidu sa teed ennast täis. Kuninganna naers, okei, no tegelikult ma ei taha ennast täis teha. No olgu, kus see WC siis asub? Näidati siis kuningannale ette WC, et WC asus lõkkest, no umbes nii 10 meetri kaugusel. Pakume välja, et see siin on WC. Nii. Aga nagu ma mainisin, oli selleks ajaks juba kuninganna muutunud teadvuse seisund niivõrd avardunud, et ta tegelikult, ta teadis kõike, ta mõistis kõike, kuid ta oli ka ühenduse kontakti loomise võimalikusega juba kõigega, loodusega ja mille iganes, ta suutis luua kontakti mille iganes, nii öelda, mille peale ta vaatas, ehk siis fokuseeritud tähelepanu osutas. Asus ta siis WC poole teele, leidis WC, väli WC tal õue peal, niimoodi, võttis väli WC, ukselingist kinni, milleks oli selline vana kännu jorakas oli pantud ukselingiks. No nii nagu välipeldikute küljes ikka võib olla, ja? Kuningatütar võttis siis sellest kännu jurakast kinni, et sellest kinni võtta ta pidi seda vaatama. Ja nagu ta seda vaatas,
nii ta leidis ennast sellest selle puu seest või küljest, kust kohas see kännu jurakas oli sinna saetud. Kuninganna käis ära välipeldiku ukse lingi sees. Saate aru? Alustuseks kuningan ehmus, võttis käe ära, mis asi see oli nüüd? Ma käisin mingisuguse kännu sees ja ma nägin seda kändu, mille küljes see oli saetud. Ma nägin seda kändu. Ehk siis hakkasid juba ilmnema hallunisatsioonid. Kas tõesed, kas välja mõeldud, kas see känd oli päriselt või kes selle välja mõttes kuninganna nii öelda visuaal maailmasse, seda kuninganna siiamaani ei tea. Aga ta hakkas naerma ja ma sõin, okei, et igale poole, kus ma vaatan, järelikult ma sinna saan sisse minna. Nii-öelda Võttis uuesti ukse lingist kinni, tegi kähku lahti. Ja järgmisena ta juba teadis, et ta ei tohi vaadata, et ta ei tohi vaadata veetsepoti augu sisse. Et kui ta sinna sisse vaatab, te teate ju, mis seal on ju nii, et siis tal õnnestub fokuseeritud tähelepanuga sinna minna ja võib-olla näha kogude inimeste nii öelda neid samuseid kohti, kust kohas see sinna veetsepoti on saanud. Ma mäletan seda kohta, kuidas kuninganna pani nii-öelda silmad kinni ja igaks juuks ei vaadanud sinna ja sättis ennast istuma niimoodi. Aga selle jaoks, et istuda, ta pidi ju püksid maha võtma. Teksapüksid jalas, hakkab teksapüksi nööpi lahti tegema. Teksapükste nööbi peal oli viis nurk. Vaatab seda nööpi ja teate, kus ta järgmisena ennast leidis või? Teksapüksi nööbi tehase presslaua alt, kus tuli suur haamer ja lõi sisse selle viie nurkse mustri sinna. Buh! Lasin minna lahti jälle oma enese teksapükste nööbist, viie nurksest nööbist ja sain aru, et ma käisin ära teksapükste tehase, nööbi tehases. Väga huvitav. Kas nii lihtne see ongi siis või? Et igale poole, kus sa tähelepanu osutad, sul on võimalik teada, kus see on tehtud, milles see on tehtud, kes seda tegi ja mis moodi see lugu sündis. Väga huvitav, väga huvitav. Ole mina selle teksapükste nööbist nii vaimustatud sellest, et oi, ma käisin ära kuskil tehases. Istun ma siis niimoodi ikkagi silmi kinni surudes sinna poti peale ja kujutad ette. Nagu üritan hakata pissile, aga mida ei ole, seda ei ole, no ühesõnaga. Ja siis ma nagu sain aru, et nüüd ma pean võtma ühendust oma kehaga, andma talle signaali, ma olen kohal, ma olen valmis ja nüüd sa võid pissida. Ja siis ma nagu istusin seal ja seletasin oma kehale, et kallis keha. Ehk siis ma pidin minema tagasi oma enese keha sisse. Ma olin just kui sellises natukene kehast eemal pool informatsiooni väljas juba. Ma pidin minema ekstra keha sisse selle jaoks, otsima üles kusiti lukusti lahti keerama ja siis alles keha hakkas pissile. Ma pidin seda ekstra tegema, ekstra kehasse minema ja luku lahti keerama. Sain ma rahulikult ikkagi ära pissitud ja järgmisena hakkab minu veetse paperit võtma. Võtan veetse paperit ja üllatus, teate, kus ma järgmisena ennast leidsin. Veetse paperi tehase liini alt. See oli nagu niivõrd naljakas. Et võtan seda paperit ja näen, et kui suuri rulle ja paperitööstuse tehast, kus see sama rull oli liini peal jooksis ja kuidas ta lõpuks sellesse kilepakendisse jõuab ja jälle rullide peal jookseb niimoodi. Võtan ma seda paperit ja ise naeran, nii naeran,
et ainuüksi veetses käiguga õnnestus mul ära käia välipeldiku ukselingis, teksapüksi nööbitehases ja toalettpaberi nii-öelda tsehhis. Ma olin sellest nagu nii hämmastunud, nii vaimustunud. See kõik oli nii naljakas, et see kõik on võimalik. Jooksin mina seal peldikust välja siia lõkke juurde tagasi ja räägin inimestele siin, kes on ka juba teatud staadiumis, aga siiski nii-öelda meskaliini tarvitajatele jääb üleni võime alles kontakteeruda. Sa oled just kui avali silmis oma enese sisemaailma unenäos. Ja räägin neile kõigile, et kuulge, kas te kõik käisite ära seal ukselingi sees. Kõik noogutavad. Siis ma rääksin, teate, ma käisin veel püksi nööbi sees ja veetse paperi sees. Ja siis ülejäänud mainivad, ja veetse paperi sees, nemad käisid ka ära. Nii, õhtu sujus. Ja mis toimus edasi? Nagu ma räägin teile, toimus selline tohutu avardumine. Kõrva kuulmine läks 1000 korda paremaks. Silma nägemine, mina ennem ei olnud, oli müstiliselt selge, klaar, värviline. Ja nagu ma ütlesin, oli tegemist ööga, suve ööga ja lendasid ringi ju sääsed, on ju nii. Aga teate, kuningatütar ei näinud neid sääskedena. Need olid hiigel suured helikopterid. Selle pärast, et kõik olid võimendatud. Kui inimsilma jaoks on sääsk väike, siis muutunud teadvuse seisundi jaoks on sääsk helikopter. Ta tuleb, sa näed, kui ta tuleb, tema tiibade liikumine on täpselt helikopteri. Brrrr, sa kuuled sääse tiibade, ehk see sama, mis me kuuleme. Sellena kuulsid sa nüüd sellisena. Ehk siis, kui sääsk tuli, siis sa juba tõmbasid pea eemale, et see helikopter mööda lubada. Sest need helikopterid lendasid ringi. Nii, järgmisena, mida kuningatütar täheldas, oli see, et kuna kuulmine oli üli selge, üli klaar, siis kõik see, mis on suve öös, see oli üli võimendatud. See oli täpselt selline tunne, nagu sa oled kõige metsikumas džunglis. Kõik džungli hääled olid esindatud. Seega, kui seal muru sees nii-öelda liigutaski keegi ringi, noh, mõni öine mardikas ja lendavad ringi ööliblikad, siis sa nägid neid hiigel suurtena, sa kuulsid neid tohutu võimendusega ja see oli džungel. See ei olnud lihtsalt enam nagu suve öö, vaid see oli kõige metsikums džungel, kus kuningat tütar kunagi käinud on. Ja sellel ajal nägid aga uuesti ja uuesti neid samu rohelisi papagoisid, kes tulid ja rõkkasid täpselt nii, nagu papagoid džunglis rõkkavad. Seega ta saigi aru, et ta nägi neid papagoisid juba enne, kui ta oli kohale jõudnud. Oma teadvuse seisundiga oli toimunud juba siis avardumine. Nii, aga mis sai siis edasi? Peale uhket veetsekäiku. Peale uhket veetsekäiku. Otsustas kuningatütar jalutama minna. Kuigi see sama taluperemees, no võtame selle, näiteks tema on see taluperemees siin, näiteks see sama taluperemees, tema ei võtnud ainet. Tema jäi valvama, et kõik oleks hästi, kõik oleks korras, hoitud ja hoolitsetud ja et keegi kuskile minema jalutaks. Kõik olid ümberingi siin lõkke, nemad seal soiusid niimoodi lihtsalt oma sisemaailmas. Kuningatütar oli täiesti veendunud, et tema tahab nüüd jalutama minna. Sest et ta
ta oli nii vaimustatud WC-s käimise kogemusest, et see sama värviline rohi ja see uhke lõke ei pakkunud talle enam huvi. Ta tahtis veel näha ja veel näha ja veel näha. Ta jalutas lõkkest eemale poole ja jõudis siia viljapõllu äärde. Viljapõllu äärde jõudes. Ta jäi seda vaatama, kuidas viljapõll niimoodi ikkagi need viljapead niimoodi liikusid. See kõik lainetas, see oli hästi selline sürrealistlik energia. Ka viljal, kõigel elaval on olemas auraväli ja auraväljad on teatud värvidega. Nii, ja ühel hetkel ta näeb, et viljapõllu kohal lendavad ringi kured. Kas kured olid ka päriselt olemas? Ei tea kuninganna siia maani. Aga seda tema oma enda hallunisatsioonis justkui nagu nägi. Võibolla seal lendasid ringi ainult ööliblikad. Aga kuna ta näeb neid võimendatud kujul, siis ta näeb ju neid lausal nagu suurte luikedena või kurgedena. Ühel hetkel oli kuningatütar nendest lendavatest, nad lendasid ringi ratast seal. Ta oli nii vaimustatud, et ta otsustas ka kurgadega lendama minna. Ja uskuge või mitte, seda ta tegigi. Ta käis kurgadega viljapõllu peal lendamas. Ja miks ta seda veel otsustas, oli selline eriline tõuge. Siis, kui ta oli siin lõkke ääres, olid oma tennised jalast ära võtnud. Ja nüüd, kui ta oli siia eemale poole jalutanud, suve öö oli selline jaheda võitu läbi märja kasteheinase muru. Jalad hakkasid külmetama. ja tema otsustas, tema tahab ka lennata. Ta tõmbas oma külmunud varbad kampsuni alla, krõnksu, nii nagu linnud seda teevad. Nad panevad oma jalad niimoodi peitu, kui nad lähevad lendu. Ka kuningatütar tõmbas oma külmunud varbad kampsuni alla peitu ja lendas viljapõllu peal mõned ringid. Ja see oli nii ilus, see oli nii võimas, see oli midagi, noh, nii, midagi nii, et kuningatütar tahtis jälle inimlikul kombel seda kõike minna teistega jagama, et palun tulge minuga koos viljapõllu peale lendama. Kuninganna maandus taaskord viljapõllu algusesse, tõmbas oma soojendatud varbakesed kampsoni alt välja ja vudistas jooksuga siia lõkke äärde tagasi, rääkimas, et kas te teate, lähme viljapõllu peale lendama, seal on kured, just nimelt kurgeda moodi olid need rohkem. Seal on suured kured ja teate, et kui te tõmbate varbad kampsuni alla peitu, siis on üleni soe lennata, siis ei ole üldse külm lennata. Selleks ajaks olid kõik ülejäänud rannakul olijad juba kuskil oma enda sügavas maailmas. Keegi ei tulnud kuningatütrega lendama ja lendamise kogemus jäigi ainult kuningatütrele endale kogeda. Nii, järgmiseks läks lugu juba tõsisemaks ja tõsisemaks ja tõsisemaks. Ühel hetkel, kui kuninganna siin ääres istus ja vaatas üle lõkke olevat šamaani poole, märkas ta oma suureks üllatuseks, et šamaani enam ei olegi, aga šamaani asemel istub šamaani kännu peal reptiil. Päris inimese kõrgune, suur ja ehe reptiil. Suur, võimas, sisalik, sõna otseses mõttes.
kuninganna ehmus , ehmus . ta suurte silmadega vaatab seda täiesti pesuehtsat reptiili . sellel reptiilil oli päriselt üleni suur sisalik . Sisaliku sõrmed , suured küüned ja sisaliku nahk oli kaetud soomustega ja soomused olid pärlmutterkarva värvilised . kui reptiil liigutas , siis see pärlmutter muutis justkui värvi . see ei olnud nahk , need olid soomused . ühel hetkel reptiilistunud šamaan justkui märkas kivistunud kuningannat , sest kuninganna vaatas niimoodi . šamaan juba teadis , et tema näeb midagi , mida teised ei näe . kuninganna muutunud teadvus oli vahetanud dimensiooni . ta oli sisenenud teise dimensiooni , reptiilide dimensiooni . ta oli oma rännakul väga-väga-väga kaugele rännanud . ja kuna ta oli esimest korda sellel rännakul , esimest korda tutvus kaktuse , väga-väga targa kaktuse , kõikvõimalike võimalikustega , siis teda ei olnud ette väga-väga-väga hoiatatud , et mõningatel rändajatel võib toimuda väga-väga-väga erinevate dimensioonide vahetused , mida üldjuhul rahvaga juhtub harva . aga kuningannaga see juhtus . millegipärast see reptiil kuningannale absoluutselt ei meeldinud . absoluutselt ei meeldinud , aga tuleb veel ära märkida seda , et mida kuninganna nagu veel tundis enda sisemises . tundis , seal oli mitmeid eri , seal oli kolm erinevat tunnet tema enese kehas . üks oli tohutult kõrge rahulolu seisund , tohutult kõrge heaolu seisund ja üli-üli kõrge õnnelikkuse seisund . kõik oli lihtne , selge , klaar ja tohutult just nimelt see , tahaks mainida seda õnnelikkust . sa oled nagu , kõik on mõistetav . nii , lisaks sellele , et sul on tohutult õnnelikkuse seisund , oli teiseks , kuningannal oli tohutu peavalu , hästi tugev peavalu , mida tal juhtub harva . noh , nii üks-kaks korda kuu jooksul mõnikord kohtab kuninganna peavaluga ja sellel õhtul tuli talle hiigelsuur peavalu . see on väga omapärane tunne , sa oled üleni nagu oma viimase ihukarvani õnnelik ja samas ülikõrges peavalus ja miski ajab sind väga öökima . ehk siis tahab hakata miskit puhastuma , miskit on sinu sees juba nii-öelda makku kokku kogunenud ja keha tahab hakata seda väljutama . ehk siis oksendamise refleks , mis on väga-väga paljude psühhedeelikumide üks kõrvalnähtuseid , on oksendamine . nii . Selleks momendiks kuningatütar vaatab siin lõke ja siin istuvat reptiili ja on tõsimeeli justkui kivistunud . ehk siis ma täheldan , et kuningannal võis toimuda selline asi , et ürgaju funktsioonide aktiveerumine  milleks üheks on siis kivistumine , üheks on ründamine ja kolmandaks on põgenemine . aktiveerus esimene , kivistumine . ma kivistusin , vaadates reptiili . järgmiseks , kuna šamaanist reptiil märkas minu kivistumist ja ta juba sai aru , et kuninganna näeb midagi , mida pole võib-olla olemas , aga kas seda saab väita , kui dimensioon on vahendatud , siis seal teises dimensioonis
ongi kõik see, mida siin dimensioonis ei ole. Nii, reptiila tõusis kännu otsast püsti, tuli kuningatütre juurde, hästi lähedale, kuna kuningatütar oli kivistunud, siis ta tuli nii lähedale, et ta käega oma suurte küünistega tahtis või nagu nii-öelda paitas ja ütles kuningatütrele, kõik on korras, kõik on hästi. Kuningatütar oli kivistunud. Ta ei suutnud mitte midagi, ta lihtsalt jõllitas oma uskumatute silmadega ja ta nentis, et see reptiil talle ei meeldi, ei sobi ja ma löön ta maha. Ehk siis oli aktiveerunud ürgaju järgmine funktsioon, milleks on kivistumisest järgmine on ründa. Ja nüüd läks muinasjut päris tõsiseks. Šamaan, reptiilistunud šamaan, oli jõudnud siit tagasi oma kännu otsa siia. Kuninganna vaatas siit, kuninga tütar, kuninganna, vaata kõik sõnad on juba sassis, aga te mõistate mind väga kenasti. Kuninga tütar vaatas seda reptiili veel siit juppaega ja ainukene rünnakul, aktiveeritud rünnaku otsus oli, mina löön selle reptiili maha. Ja mis te arvate, kuidas ta seda tegi? Kuidas ta reptiili hukkas? Aga tuletan veel meelde, et šamaan on ju inimene, aga kuninganna näeb teda teissugusena. Ehk siis lüües maha reptiili, lööb ta ju maha ka šamaani, on nii või? Põhimõtteliselt oligi see, et kuna kuninganna oli niivõrd muutunud teadvuse seisundis, et tema jaoks oli juba kõik võimalik, ta sai juba luikedega ringi lennata, tühja see üks reptiil maha lüüa oleks, sest et ma olen ju kõik võimas ja minu tahe on seaduseks. Lõkke ümber liikus ringi jälle see sama klaasist, nii-öelda allikavesi. Kuningatütar võttis lonksu, tõusis püsti lõkke äärde ja viskas selle sama klaasist, väga raskest klaasist, kannu läbi lõkke reptiilile otsa ette niimoodi põmdi, mille peale reptiil ehk siis šamaan kukkus oma enese kännu otsast selilibikali puh. Ma ootan, kas ta jääb kaadrisse niimoodi selilibikali. See juhtus kõik päriselt. Kuninga tütar tegi seda päriselt. Tal ei olnud prille peas. Ta ei näinud kaugemale oma ihu, inimeseks silmadega. Ta ei näinud kaugemale kui 1 meeter. Šamaan istus temast oma 10 meetrit kaugemal. Suve öös. Ja ta viskas vasaku käega. Tema päris käsi on parem käsi. Aga ta viskas vasaku käega ja tegi täpsus viske. Ja reptiil oligi kadunud. Tollest hetkest peale reptiili enam õue peal ei olnud. Aga õhtu läks edasi. See ei olnud veel kõik. Järgmiseks, kui kivistumine oli ära kogetud, ründamine oli ära kogetud, aktiveerus mis? Põgenemine. Aga mitte sellepärast, et ma olen kedagi maha löönud, vaid maha löömine või nii-öelda reptiili maha löömine
oli , mul oli selleks õigus. Mul oli selleks justkui mingi kõrgem õigus. Ma räägin praegu läbi kuninganna kogemuse sõnade. Mõistata seda kohta. Ja ei olnud ühtegi maist tunnusmärk, et nüüd ma olen süüdi, nüüd ma olen imelik, nüüd ma olen mõrvar, nüüd ma olen seda, teist või kolmandat. Ei, reptiil oli ära koristatud ja tollest hetkest saadik ta ei näinud enam terve õhtu jooksul reptiile. Järgmisena kuninganna täiesti rahunes, jõi vett edasi, vaatas seda lõket edasi ja talle meenus, kui see kann oli uuesti tulnud ringiga tema juurde, just kui mitte midagi oleks juhtunud. Jõudis kann tema juurde tagasi ja talle meenus seda, et ma tulin ju millegi jaoks. Ma tulin ju küsima, et kuidas oma südame valust lahti saada, mis ma peaksin oma elus edasi tegema olema. Ja siis kuninganna istub ja meenutab seda kohta ja teate mis, tal ei tule isegi meelde selle inimese nimi. Kelle pärast tema südant just kui valutas. Aga ta nägi seda lugu kõrvalt. Ta nägi ennast, nägi seda kuninganna tütar, nägi seda printsi kõrvalt. Ja see lugu oli täiesti temast kõrval. See valu oli temast täiesti kõrval. Valu, südame valu oli ainult loo sees. Aga kuninga tütar oli juba loost ja loost kõrval. Ja siis ta tuletas meelde, kuninga tütre nimi on see, printsi nimi on see ja südame valu on ainult nende looga. Aga mina ju ei ole see kuninga tütar, mina ju ei ole see prints ja mina ei ole ka see südame valu. See on lihtsalt nende lugu on selline. Ja siis ta saigi vastuse oma enese südame valu lahendusele, et see on ainult lugu. Ja loo sees on valu. Kui loo seest välja astuda, siis seal ei ole seda. Ja lahendus oligi saabunud. Ja lahendus oligi saabunud. Järgmisena. Kui kuningatütar nii-öelda lahenduse kätte sai, ta just kui nagu ammendus kõik, ta oli juba nii palju kogenud, üliõnnelik seisund oli saavutatud, reptiil oli maha löödud, ukse lingi sees oli käidud, veetsepaberi sees oli käidud, püksinööbi sees oli käidud, luikedega oli käitud rändamas ja kõik, minul sai nüüd villand ja nüüd mina astun teie mängust välja. Kuidas küll muutunud teadvuse seisundist välja astuda. Täpselt samamoodi nagu nii-öelda reptiilist nagu saab vabaneda või niimoodi löön lihtsalt maha või. Et kas saab muutunud teadvuse seisundist ühe sekundiga välja astuda? Küsimus suurele ringile. Ütleme niimoodi, et nüüd algasid järgmised seiklused. Kuningatütar arvas, et temal on nüüd õhtust juba villand, tema on kõik saavutanud, tema on üli rahul, üli õnnelik, kõik on ilus, selge, klaar, värviline ja uhke džungel on ümberingi. Ma lähen nüüd koju ära. Ehk siis aktiveerus põgeneja režiim. Mitte, et mul oleks millegi eest põgeneda, vaid pigem oli see, et ma olin informatsioonist nii küllastunud. Ma olin oma õnnelikuse seisundist nii küllastunud, et ma tahtsin oma õnnelikusega nüüd oma õnneliku koju minna. Ja millegi pärast, ilmselt on see, et see taluomanik juba jälgis, et see on see kahtlane tüüdruk, kes jalutab lõkke äärest eemale ja teda tuleb võibolla jälgida. Igal juhul mul õnnestus lõkke äärest niimoodi minema jalutada taaskord, et maja peremees ei näinud lahkunud rändajat. Läksin jälle jalutama,
aga millegipärast ma ei istunud autosse ja ei võtnud sealt autovõtmeid ja ei sõitnud minema, vaid ma otsustasin jala astuma hakata, sest noh, kodu on ju seal kuskil 15 kilometri kaugusel, mis ja mis ära ei ole palja jalu siis sinna jalutada, on ju nii? Ma olen ju kõik võimas ja minu tahe on kõrgeim tahe, on nii? Nii, ei jõudnud, oletame, see siin on kodu. Ühel hetkel, üllatus, üllatus, kuninganna leiabki ennast kodu ukse tagant. 15 kilomeetrit teemal, paljajalu. Mis moodi ta sinna sai? Seda ta siia maani ei tea. Aga ühel hetkel ta teadvustas, ta on kodu ukse taga ja üritab ust lahtida, aga uks on lukus. Ja siis tal tuleb ju meelde, et ahaa, mu võtmed jäid maha ja mu auto jäi ju maha. Ja üllatus, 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 järgmisel momentil, kui ta oli juba seda mõelnud, mu auto jäi ju maha ja mu asjad jäid maha ja kodu võtmed jäid ju maha, leidsin mina ennast oma enda auto kõrvalt. Ja mis oli toimunud? Toimunud oli hallunisatsiooniline teleporteerumine. Mul õnnestus ennast viia ühel otsustaval hetkel, sest ma tegin sisemise otsuse. Kui sa teed muutunud teadvuse seisundis otsuse, siis see jõustub. See on üllatav, see on nagu mingisugune müstiline maailm. Aga muutunud teadvuse seisund ongi müstiline maailm. Ehk siis, mida ma tegelikult tegin? Kas ma päriselt ka, nii-öelda päriselt ka sellel samal kuningannal õnnestus nii-öelda iseeneslik teleporteerumine üles korraldada või? Aga seda ma tegin. Seda see kuninganna tegi. Selle peale mul tekib ikka küsimus, et huvitav, kui kuninganna nii kõik võimas on, miks ta siis läbi ukse lihtsalt tuppa sisse nagu nii-öelda magama ei läinud. Aga igal asjal oli oma rännak, oma kulgemine. Ma pidin seda saama kogeda. Kuninganna pidi saama seda kogeda. Selle taga on järgmised ja järgmised võimalikused. Kui sa oled oma elus juba vähemalt ühe korra teleporteerunud, siis ütleme nii, et uks on lahti. Ja sa oskad seda tegelikult veel ja veel üles korraldada, kui sul peaks oleks vajadust osutuma. Nii, järgmisena ma leian ennast auto kõrvalt ja selleks hetkeks, kus ma käisin, mis ma käisin, kas ma lihtsalt tegelikult kogu aeg seisingi auto kõrval ja oma siin kuskil vaimus sisemises maailmas käisin juba ukse taga ja siis tulin pähe tagasi. Kas ma lihtsalt kuningale lihtsalt seisis oma auto kõrval nii ja käis ära? Mis saagi teada? Aga ühel hetkel olin ma lõkke juures tagasi. Ja selleks hetkeks tuli minu juurde ka nii-öelda maja taluperemees ja räägib, et kus sa käisid või niimoodi ma otsisin sind igalt poolt, ei tohi niimoodi, et sa pead jääma lõkke juurde, ei tohi niimoodi jalutama minna. No juhu siis kuninganna oli kuskil ikkagi ära jalutanud, sest et täiesti kaine taluperemees oli mind otsinud, aga ei olnud kuskilt leidnud. Nii. Aga kui ma nüüd seda täiesti kätte jalgadega vehkivat taluperemest vaatasin oma muutunud teadvuse silmadega, siis arvake ära, keda ma nägin. Kas ta oli enam see nii-öelda taluperemees? Vaatasin. Ja ma nägin oma enese ammu maha maetud vanaema. Ehk siis, kui ma ennem käisin ära ühes teises dimensioonis, kus elavad reptiilid, siis nüüd ma jõudsin kohale lahkunud hingede maailma. Minu enese vanaema
aga mitte sellisena, nagu ta lahkus selles vanuses, vaid pigem selline kuldses keskeas 40-50 vanuses. Ma vaatasin ja vaatasin teda ja ütlesin talle, küll sa oled ilus vanaema. Ja maja peremees siis mõistis, siis ta sai aru, et tüdruk näeb jälle kord hallunisatsioone, mis on muutunud teadvuse seisundis täiesti normaalne nähtus. Ja siis ma vaatasin seda vanaema ja rahulikult niimoodi istusin ja naersin kogu selle loo üle, siis ma mäletan, et kuninganna mõtles seal sellist mõtet, et kui ma järgmine kord lähen rändama, siis ma võtan terve nimekirja erinevaid küsimusi. Ma lähen käin ära surnute riigis temaga rääkimas, siis ma käin ära Jumala juures ja siis ma küsin temaga seda ja siis ma lähen vaaladega ujuma ja seda teist ja kolmandat, et kõik seda võimalikust, mida pakub muutunud teadvuse seisund, just kui avalisilmis vägagi teadlikul kujul oma enese une nägudes ringi kulgeda. Ja seal ei ole takistusi. Seal ei ole ajalist takistust, seal ei ole õhutakistust, seal ei ole fantaasia takistust, seal on kõik see just kui sinu sisemaailm juba ongi hästi avatud, hästi avar, siis suure tõenäosusega seda avaramalt sa saad ka rännata muutunud teadvuse seisundites. Nii, aga ühel hetkel oli rahvas juba siin niimoodi omal uhkel tripil. Ja mis see siin on? See on higitelk. Ja rahvas oli vahepeal kõik siia higitelki läinud ennast välja higistama, ainet välja higistama ja neil oli seal juba mingid omad tegevused, mis nad seal tegid, kas nad seal olid, mis nad seal toimetasid, mina ei tea, sest et mina ei tahtnud. Kuningana ei tahtnud higitelki minna teistega alasti. Mida nad seal teevad, ei tea. Ühel hetkel olid kõik lahkunud ja kuninganna oli üksinda lõkke ümber, võttis oma auto pealt siis selle magamiskoti ja jõi seda vett muudkui edasi, jõi vett edasi ja ühel hetkel tunneb, et nüüd enam ei saa, no nüüd on vaja ikka see kõik välja oksendada. Noh, läks siis viisakalt põõsasse oksendama ja kui ta vaatas seda, mis ta suust nagu välja tuli, see olid nagu mingisugune roosad ussid voolasid, niimoodi mööda muru laiali, roosad ussid. Ma ei tea, mis moodi kuninganna kõhtu need roosad ussid sinna said. Aga noh, see on nagu teada, et mingi sisemine äng või frustratsioon või mingi puhastus soovis temast välja tulla ja ta nägigi seda nii öelda täiesti sellisel kujul, et oksendangi roosasid selliseid limaskeid välja ja see ja kui nad lõpuks kõik välja said ja mööda muru laiali vingerdasid, siis ma olin täiesti rahul, et noh, nüüd ma olen nüüd täiesti puhas ja ilus ja uhke ja kaunis. Minu sees ei ole ühtegi vingerdajat enam olemas. Nii, ja läheb lõkke juurde tagasi, aga ikkagi lõkke on juba sükane kustumas ja vähe jahe on. Aga aine mõju on ikkagi nagu üsna olemas. Tuleb lihtsalt oodata, kui läheb maha, noh, tuleb lihtsalt oodata ja vett peale juua. Nii, aga ühel hetkel, kui lõkke on kustunud, võtan oma magamiskoti ja lähen oma auto tagaistme peale lihtsalt pikutama ja ootama. Magada ei saa, sellepärast, et sa oled niivõrd kõrges seisundis, et seal ei magata. Seal on kõik hästi aktiivne. Nägemine on aktiivne, heli on aktiivne, magamisest, noh, sul ei ole väsimus, sa ei ole väsin, sa oled üli õnnelik. Ja kuidas sa maailma nagu näed, on lihtsalt selline, et ühel hetkel sa saad aru, et sa näed pilte maailma kuidagi taoliselt, et sa näed 10 kaadrit tahapoole ja 10 kaadrit ette poole.
sul tekib nagu mingisugune sfääriline nägemine, sfääriline kuulmine. Ja sa saadki aru, et aa, ma näen kuna minevikku ja tulevikku ühe korraga selles punktis ühe korraga. Ja see on hästi selline kummaline koht. Samas on nagu see, noh, see on nii tihedat informatsiooni, et see informatsioonist väsid ära, sest et sinu tava inimese keha ei suuda niivõrd suures mahus informatsiooni töödelda, mida see kõike, see kõrgenenud teadvuse seisund sulle pakub. Nii, aga ühel hetkel, kui ikkagi tunnikesed mööduvad ja hakkab nagu nii öelda tagasi, hakkad tagasi oma kehasse saabuma, hakkad tagasi oma tavapäraseks inimeseks olemise maailma saabuma, jõudis kuninga tütrelle plaksti pähe, et issand jumal, ma lõin šamaani maha. Appikene, ma olen mõrtsukas. Aga miks ei ole kiirabi? Miks ei ole politseiniku? Miks mind ei ole juba kinni peetud? Ma tegin mõrva, ma sooritasin mõrva. Ma olin täiesti tulihingeliselt veendunud, et reptiilistunud šamaan on maha löödud. Ja minu inimeseks olemise osa, minu kehasse tagasi tulnud, minu inimese südame tunnistus. Hakkas ümber ringi vaatama, mis toimub, kus kõik on, kuhu nad laiba panid, kus see kadunud on. Jõudsin mina siis siia higitelgi äärde, teen higitelgi lahti, et ma arvasin, et issand jumal, kas nad tassisid nüüd selle mõrvatud šamaani ka higitelki või? Teen mina selle lahti ja näen, kõik on elus, kõik on terved. Üleni paljad, seal üleni higised, sinka vonka üksteisel kaisus. Ja väga õndsad. Ja siis saabus minu, noh, nii öelda, nagu issakene, ta on elus, ta ei ole surnud. Ta on elus, ta mitte midagi, tal on lihtsalt hiigel suur muhk otsa ees. Tunnid möödusid, tuli vett ja vett edasi juua ja iga üks hakkas tasakesi oma enese kehasse ja oma rännakult tagasi jõudma. Ja taaskord istusime ja rääkisime siis kogemusi ümber lõkke. Ja tuleb välja, et mitte keegi ei näinud teisi olendeid. Mina näsin reptiili, kohtusin oma ammu lahkunud vanaemaga, ajasin juttu. Keegi ei käinud kuskil lendamas, keegi ei käinud teleporteerumas. Ja ainukene koht, mis neil ka sarnanes, oli see, et kas te WC unkse lingi sees käisite ja siis nad noogutasid. Ehk siis, mis oli selle rännaku kokkuvõtteks? Mida kuningatütar õppis sellelt ainelt, sellelt rännakult? Ta õppis seda, et aga kõigepealt ta tahab praegu mainida, et see õnnis seisund tema sees, see õnnelikkuse õnnistatud seisund kestis veel pool aastat. Pool aastat oli see sama ilmselt see meskaliinist avatud värav tema enese pea keemialaboris avatud ja keha suutis seda ainet iseseisvalt uuesti ja uuesti vastavalt vajadusele toota. Sellepärast, et kuninganna mäletab väga hästi seda kohta, et nii pea, kui ta meenutas seda õhtut, seda rännakut või rääkis sellest kellegile,
siis ta avastas, et ühel hetkel ta on jällegi. Ma tunnen seda uuesti, ma tunnen seda uuesti, ma tunnen seda uuesti. Ehk siis, kui sa oled kuskilt väravast oma elus läbi jalutanud, siis sa tead, kus see värav asub. Ja kuidas seda ise taaskord ja taaskord ise oma enesekeemia laboris hakata looma? Sul on selge see teekond selle aine sagedusse. Ülitugev mõju oli pool aastat. Ülitugev mõju oli pool aastat ja selline täiesti tuntav mõju oli aasta aega veel peale rännakul käimist. Aasta möödudes oli ainult hästi soe ja hästi siiras meenutada seda kõike. Nii, aga mis oli tõesti õpetuseks selle aine, selle muutunud teadvuse seisundi, selle rännaku? Ja kas kuninganna teeks seda veel ja veel? Siis ma julgen teile mainida, et see avas kuninganna sees järgmised ja järgmised maailmad ja võimalikused. Tollest ajast saadik seal seitsme maa ja mere taga ja oma 100 aastat tagasi, kui see juhtus kõik. Tollest ajast saadik hakkaski kuninga tütart huvitama väga see sisemaailm. See tema vaimsus, see rännakud sisse poole, dimensioonid, teleporteerumine, võimalikused, erinevad aura väljad, informatsiooni väljad ja see, mida tema enese peakeemia labor, ehk siis kui ta suudab ainuüksi meenutada selle sageduse vibratsiooni, siis ta ei peagi ainet tarvitama, ta saab sinna niimoodi minna. Lihtsalt otsus tema enese sees. Otsus tema enese sees viib sinna ja loob selle reaalsuse, mida sina oled taotluseks küsinud. Põhimõtteliselt see koht, et kui kuningatütar nüüd ühel päeval otsustab uuesti rändama minna mingisuguse teise või nii öelda looduse psühhoteelise kõrgete teadvustega, siis ta kindlasti võtab endale isikliku teejuhi ja isikliku turvamehe ja isikliku kaameramehe. Sellepärast, et kuningannal on väga-väga sügav huvi, kuidas ta päriselt käib lendamas, kuidas ta päriselt käib reptiilidega kohtumas, kuidas ta päriselt, mida ta päriselt teeb sellel ajal, kui ta nii nimetatud oma hallunisatsioonidega suhtleb ja kommunikeerub. Ehk siis järgmise rännaku on üles planeeritud täisvarustusega. Teejuht, turvamees. Turvamees, ta peab olema kuningannast vähemalt 10-kordse tugevama jõuga. Sellepärast, et kui kuninganna läheb oma muutunud teadvuse seisundisse, siis ta suudab ju mägesid liigutada. Sellepärast, et tema teadvuse seisundis ei ole takistusi. Ta on seal kõik võimas kõiksus. Turvamees oleks vajalik selle jaoks, et see reaalne maailm, see inimeseks olemise maailm, nii-öelda turvaliselt ära turvata sellel ajal, kui kuninganna läheb rändama. Selle jaoks on see vajalik. Nii, teejuht. Mille jaoks peab olema teejuht? Ehk šamaan või teejuht või inimene, kes teab hästi-hästi sügavuti psühhedeelikumide sügavamatest maailmadest. Vaata, kui sa lähed mägedesse nii öelda tippusid vallutama, seal on ka ju teejuhid. Sa muidu külmuksid ära oma esimesel kilomeetril, seal on ju nii. Sa ei leiaks oma mäe tippugi ülesse, kui sa seal teekonnal ära külmuksid. Sa ei lähe ju kõrbe surmaoru nimeline kõrb on maailmas olemas, kus ilma teejuhita mine ja ei tule elusalt tagasi. See ongi teejuht, kes on käinud, kes tunneb, kes teab inimeste alateadvuse üle teadvuse väljasid.
kes teab nii-öelda tõesti inimeseks olemise ja erinevaid dimensioone. Selle jaoks on vajalik väga-vägagi isiklik teejuhi olemasolu. Ja koos teejuhiga, koos turvamehega ja koos kaameramehega. Mille jaoks kaameramees? Kaameramees on selle jaoks, et vaata, kui kuninganna korraldab üles just nagu seda nii-öelda rännakut, siis ta tahab päriselt pärast ise teada ja ta tahab ka pärast teistele näidata, kuidas see kõik toimub ja mis kõik on nagu võimalik. Mis on inimene selles inimeseks olemise reaalsuses ja mis juhtub inimesega tema muutunud seisundi reaalsustes. Selle jaoks ongi kaamera ja sellest tuleb teha dokumentaalfilm ja seda tuleb avaldada, et maailmale avalikustada kõike seda, mis tegelikult kõik on olemas, mida me arvame, et just kui nagu pole, et kui me praegu siin nagu ei näe, siis nagu ei ole või. Vot selline lugu. Aastad on möödas sellest loost. Vahepeal on kuningatütar ennast erinevate teadvuse seisunditega edasi arendanud ja uurinud ja puurinud ja õppinud ja raamatuid lugenud. Ja nüüdseks on ta teada saanud seda, et näiteks sellise looduse uhke targa ainega, milleks on siis ayahuasca. Ayahuasca tarbinud inimesed näevad tihti madusid ja tihti ka kahte suurt madu, kes väänduvad niimoodi üksteise ümber, ehk nagu DNA kaksik heeliks. Ja nüüd ma sain teada, et suure tõenäos, et oota, madude juures, et madu ongi ayahuasca nii-öelda sümbolkeelne sugulane, nagu emalausa. Saate aru, et kui sa lähed ayahuasca retriidile, siis sa võid kohtuda ayahuasca emaga, milleks on madu või siis kaks madu lausa. Ja kui ma olin selle teada saanud, siis ilmselt võib ka nii olla, et näiteks selline teine sagedus, milleks on siis meskaliin, tema kaugeks sugulaseks või emaks või isaks või kellegiks võib olla hoopis sümbolkeeles sisalik, mille ma siis nagu kogemata maha lõin või. See võib nii olla, see ei pruugi nii olla, aga see on hästi huvitav mõelda, see on hästi huvitav mõelda. Ehk siis, kui kuningatütar järgmisel korral nii-öelda oma rännakule läheb, siis ta kindlasti ei ehmu. Isegi siis, kui ta peaks vanakuradi endaga kallistama. Seega, vaata, kui sa ei ole oma elus kursis, et sa lähed just kui nagu multikat vaatama või filmi vaatama ja seal filmis, seal muinasjut, seal nagu unenäolises muinasjutus on kõik see, mis just kui tahab sulle sellel momentil kõige tähtsamalt on vaja näidata. Kõige tähtsamalt vajab nagu näitamist. Millegi pärast oli minul vaja teada sellest sisalikust või sellest reptiilist miskit. Miks ma otsustasin reptiili maha lüüa? Miks minus võimendus see tohutu nii-öelda tavalised psühhoteelikumide tarbijad ei lähe agressiivseks? Siis mina ka ei läinud. Mina ei laamendanud teiste kallal. Kuningatütar lihtsalt otsustas, et niimoodi raske klaasist kannuga teist visates ma saan reptiilist lahti. Aga samal ajal, kui ma oleksin seda ju väga õnnetult visanud, ma oleksin võinud ju šamaani maha lüüa. On ju nii? Ma päriselt nagu tänan siiralt. Et kõrgemad jõud kaitsesid mind ja šamaan jäi ellu ja sai ainult muhu otsa ette.
aga see on mulle vägagi hoiatuseks, et kallis tüdruk, sina rändama pead minema teistmoodi. Kui ülejäänud lihtsalt nii öelda tuiguvad, sõna otseses mõttes tuiguvad niimoodi selle lõkke ümber, siis minul tekib mingi hästi tugev sisemine aktiivsus. Ja ma olen tohutult aktiivne, tohutult impulsiivne, tohutult selline, noh, tohutult palju tahan teada, tohutult palju mind huvitab, tohutult palju ma tahan küsida, ma tahan vastuseid saada. Mul tekib hästi teravdatud selline õhevuse ja huvitatavuse selline laine tuleb peale, mis tavaliselt rännakutel ei toimu. Need on erandjuhud, need on erandid. Nii öelda. Kas kuninga tütar kardab? Ei. Ei, ta ei karda. Ta teab, et tema peab rännakule minema teistmoodi. Kas kuninga tütar soovitab? Ei, ta ei soovita. Ta ei soovita aineid mitte kellegile. Ei narkootikume, ei psühedeelikume. See on ainult nendele inimestele, kes päriselt on valmis endaga tuttavaks saamiseks. Kui sa tahad lihtsalt, huvitav, kuidas aega veeta ja selline. Ei, see ei ole aja veetmise jaoks. Ja see ei ole kõigi jaoks. Selle jaoks peab olema vaimselt ette valmistatud ja vaimselt, ehk siis terve närvikavaga inimene saab minna siserännakutele, ülejäänutele. Ta tegelikult ei sobi, ei ole soovitatav ja absoluutselt ei soovita seda. Kui sul ei ole oma isiklikku teejuhti ja isiklikku huvi oma enese siserännakutele. Nii. Ma tajun, kas ma rääkisin kõik ära, mida kuningatütar soovis teile avaldada. Nii palju, et kuningatütar soovib veel öelda, et seal asuvad tõeliselt uhked ja lahedad väravad. Seal muutunud teadvuse seisundite võimalikustas. Ja iga inimene läheb täiesti erinevalt rännakule, näeb täiesti erinevalt, kogeb täiesti erinevalt, et see individuaalsus, see erinev DNA, mis meie sees on, on täiesti erinev. Ja nii palju, et kui sinu sees on juba õudusmaailm on sinu sees, siis sa pead olema oma sisevarjudega juba niivõrd palju ennast ära tervendanud, ennem kui sa saad minna veel sügavamatesse maailmadesse. Kas see aine ise, see aine kõrge sagedus ja see õnnelikuse tunne, see aine, mida ta õpetas minu keemialaborit seda uuesti tootma ja selles seda uuesti see oli võimas, nagu ma mainisin teile, siis aine otsene mõju oli pool aastat olin täiesti õnnelikusega veel nii-öelda külvatud ja mõjus aasta ja vältel veel edasi. Ja ma arvan, et see on olnud üheks suurimaks alguseks nendele maailmadele,
mida see aine kuningatütrele õpetas? Ta õpetas väga-väga-väga palju. Väga kõrge teadvus, väga tark. Kui sul leidub ainult enda tarkust, selle tarkuse poole pöörduda. Inimeseks olemise lollusega selle aine tarkuse poole pöörduda suurt ei õnnestu. Sa saad tulemuseks lihtsalt košmaarsed, vägagi võimalikud bad trip, öeldakse selle peale. Nii-öelda, aga aga kui sa oled tegelenud oma varjudega, sa tead, mida sa kõige rohkem kardad. Sa tead, kus on sinu nii-öelda sellised. No ma ei saa kõigi eest rääkida. Kuninganna ei saa kõigi eest rääkida. Ma ütlesin, see on niivõrd individuaalne. Ja lõpuks on see, et kui ainult teejuht, ainult teejuhiga. See sobib. Ja ka ainult terve närvikavaga tegelastele. Nii, ma mainin veel üles need lahedad ja külluslikud inimesed, kes on siis vahepeal, ma proovin nüüd ilusasti tagasi oma mallise kehastusse tulla. Muinasjutt sai läbi ja kui nad vahepeal ära ei ole surnud, siis nad elavad siiamaani veel edasi. Jah. See kõik juhtus seitsme maa ja mere taga ja vähemalt 100 aastat tagasi. Kas ma seda lugu jutustades midagi natuke luiskasin? Ei. Kas ma midagi pusserdasin või valetasin? Ei. See on päriselt ja tõesti sündinud lugu. Nii, aga tuleme tagasi. Tulen tagasi Mailisesse. Mina olen nüüd Mailis. Muinasjutu vest ja rolli maski võtan maha. Nii. Ja kallis Külli Malm, Kaido Kangur, Ene Pedasson, Marja Liiva, Marjan Joa, Monika Rosina, Enel Kivimäe ja Kristi Krääman. Ma tänan, ma tänan, ma tänan. Teie olete siis minu tänase koduse telestuudio nii-öelda sponsorid. Mul on teiega väga hea täna oli rääkida, jagada. Kas ma kartsin seda jagada? Teate, see on selline koht, et kui Eestis on toimunud juba ära psühhedeelikumide konverentsid ja rahvas oma vaimsuses arengus käib rännakutel ja saab targemaks, targemaks, ilusamaks, säravamaks, tervemaks. Mina ju sain läbi selle rännaku oma enese südame valust just kui välja nähes oma lugu kõrvalt. See lugu kõrvalt aitas mulle mõista, et meie kõik lood ei ole meie ise. Vaid lugu on lugu ja mina kui mina lihtsalt kogen seda lugu. Nii, ma tänan, kui tänane saade midagi andis, kinkis, õpetas teile midagi, kas või ühe tarkuse tera ja te soovite minule tagasi kingitust teha, siis te teate, kontonumber on saate all ja mina kui saate tegija Mailis võtan selle suurima hea meelega vastu. Ja järgmistes saadetes räägin teile uusi ja uusi elukogemuslikke lugusid. See kõik on alati, palun ka kontonumbrit ja nime ka, kõikide Mailise saadete all on olemas nimi, on olemas kontonumber. Ja tere tulemast järgmiste saadete vaatamisteni ja kõik eelmised saated on ka võimalik järele vaadata. Mul on neid juba nüüd 217 tükki
järjest tehtud ja paistab see, et hoog on mul suur sees, väga suur hoog sees. Ja nagu te saate aru, siis ka kogemuste pagas, ma ei ole ju teile välja rääkinud oma Brasiilia rännakut, kus ma üksinda kuu aega Amazonase džunglis ringi rändasin. Ehk siis kohtumiste järgmistesse saadetes. Nii, mina lähen nüüd, meil siin Lõuna-Eestis on päike väljas, tuul, torm läks mööda, saun on köetud, maasikad on küpsed, vahukoor tuleb valmis teha ja ilus särav laupäev võib alata. Ilusat, ilusat nädalavahetust teile!